Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Azra. Kanal videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte slime'ın son durumuna bakacağız. Aradan tam bir gün geçti arkadaşlar. Slime'ın son durumunu sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi slime arkadaşlar slime'ın bir dakika. Evet, şimdi devam ediyorum. Evet, slime'ın son durumu bu şekilde açıyoruz ve bakalım yumuşamış mı arkadaşlar. Bir gün durdu. Ben kaloriferin üstünde de beklettim. Belki yumuşar diye. Çok güzel değil mi? Arkası da böyle. Şimdi bir tanesini çıkarıyorum. Oh, sıcacık olmuş arkadaşlar. Ay, birazcık daha dursa sanki yumuşar gibi. Sesine bakalım. Nasıl sesi gelmiş böyle. Daha böyle bayağı bir sesli olmuş. Bu şekilde böyle. Bu arada arkadaşlar videom yarıda kesilebilir. Onu bir belirteyim. Daha sonra kesilse yine de atarım ben videoyu YouTube'a. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Çok iyi. Bu aşırı iyi olmuş bu arada. Karıştıralım. Bu arada ben bu kadar karıştırabildim. Zaten dün de pembe ya da turuncu bir renk olacaklarını demiştim. Böyle bir renk oldu. Dün bayağı hiç karışmamıştı. Ondan sonra ben bunu bir gün beklettim. Daha sonra bundan bir yarım saat, bir saat önce falan da kaloriferin üstüne koydum. Bu hale oldu. Bir gün bekletince arkadaşlar daha çok böyle birbirleriyle şey olmuş. Bu arada arkadaşlar unutmadan senin kanalıma hala abone değilseniz abone olup bu videoyu like atmayı unutmayın. Şimdi bakın sesi bakın. Sesi geliyor mu? Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi bu slime videolarının eğer devamını istiyorsanız bakın az bir like istiyorum. Zaten 32 aboneyiz. Az bir like istiyorum. 10 like. Eğer 10 like olursa slime videosunun devamı gelir. Siz bana ulaşabilenler ne videosu çekmemi istediğinizi söyleyin. Belki tek renk videosu da gelebilir. O daha belli değil. Şimdi arkadaşlar ben bu slime şöyle masanın üstüne bırakıyorum. Bakalım böyle masaya yayılacak mı? Geliyorum. Evet arkadaşlar ben 1-2 dakika bekledikten sonra böyle oldu ama hala taş gibi bakın. Slime bir akar. Bu taş gibi. Belki arkadaşlar bundan bir gün sonraki durumu da paylaşırım ama dündeki duruma göre baya iyi. Bakın. Siz bunları ne zaman izlediğinizi bilmiyorum ama ben bunu dün çekmiştim ve bir de bugün çekiyorum. Hiç akmıyor yani. Böyle. Yerinde duruyor. Çok güzel. Sıram yumuşacık arkadaşlar. Neyse ben bu videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Görüşürüz.